Te tumi olode so ekko link dim, se link-o click gorle iyen ekkan post-ot anibo. Te post-anottun tomar muloto iyot so mui hi hojong, login with Twitter, mane Twitter-lo login gora puribo. Plus olode download gora puribo. Tar pore olode backup with, mane backup wallet with 2FA. Mane oi backup ragana ai se iyan. 2FA verification an. Tar pore olode, te olode tumi ei link-o click guriba. Te click gurinei guri te tumi olode iyot Chrome-ot jebago. Te Chrome-ot jeinei je iyot so, iyot olode continue with X, mane olode Twitter. Te tumi olode iyot no dinei age olode iyot three dot-ot click guriba. Te mui three dot-ot sibilung, te ittun olode open in browser diba. Tar pore aro Chrome. Ei ekko te iyot login with X, mane Twitter. Te ittun olode so iyottun X-o diba, mane Twitter bo. Te Twitter bo dinendi iyot ekkan guri wait gurinei iyot so authorize app name ekko option age, mane button. Te tumi siyot click guriba. Te click gurinei guri iyan wait guriba, te aro Chrome diba. Te so loading or. Te olode success oye amar. Te ittun go diba. Te go dinedi aro olode iyot sibiba start. Tar pore iyot so homole hoyong je download di puribo, te ittun sibiba install. Tar pore iyottun install diba. Te ami iyan install ok, ba iyan bacche tebong install ona porjonto. Te so mor olode install oye. Te install onei tumi olode ittun open diba. Ei tolendi olode ittun open. Te open dinedi so, iyen olode apps-ot ai, apps-or moddhe olode iyan. Te iye so, ibe olode apps-o, ibe olode undi gocchonge Chrome. Te olode apps-ot start diba. Tar pore iyot diba. Te tumi iyot so, iyot olode amare hulimattani 500 token don. Te ekko amar muloto gora puribo de hi, iyot so hi hoyong, backup with 2FA and done. Tar mane amar te ekko backup an te tumi huttun guriba, iyot olode tolendi se option age, tar pore ugurendi ekko profile icon age, te olode ibe mone hoi wallet icon. Te tumi so, iyottun olode iyot profile icon-ot click guriba. Te siyot eni ei so iyot lega hoi der, "Protect your wallet." Te tumi ittun start diba. Te start dinedi te tumi olode ibe copy gurinei, mane age olode authenticator bo download diba. Ei ibe ai authenticator. Te olode mui iyot hoito privacy-r karone tumi no diba. Te ittun authenticator dugibago. Age olode ibe copy guriba. Toma ei jabo ai. Sibe olode te mui copy gurilung. Te olode authenticator-ot dugibagi. Te ittun tolendi se bade ekko plus icon age. Iddur guri ai. Tumi iyan degor na no degor hobor no pem. Hoito privacy-r karone iyan no degor obol. Te plus icon-ot click guri. Te iyot tebode hi enter a setup key name ekko option tebo. Te tumi siyot click guriba. Te click gurinei guri ugurendi ekkan sin pebatte nang toba, jemon ibe James Webb. Te mui olode siyan tom JMES WWF. Tar pore tolendi ta bade moddhe your key name ekko. Te tumi olode your key bot se omoli je copy gora bajidung sibe bojei diba, tar pore se tolendi add name ekko option debo, add-ot click guriba. Te add-ot click gurinei guri amar oi gelo. Te aro James-ot jeba, te add-ot jebade next diba, next step. Next dinedi te ekko olode siyot je name toye, se naman olode togeba tolendi. Te tumi no hulile bego ugure mane guri soguribo, te sibi sibi teba. Te olode iyot bojei dibagi se code-to. Te mui bojei dilung. To mor olode wrong hor, mane arekko code bodolli. Te ei code-to mane 60 second por por ekbar bodole. Te so mor olode ibe success oye. Te muloto sibe olode arekko mui bojei di piyongor. Te je bojei dena karon olode sibe hene bojei diba so, siyot judi no oide oi, iyot menu icon-ot click guriba. Click gurinei guri te ittun setting ekko option age so ibe. Iyot click guriba, tar pore olode authenticator name ekko option age, siyot click gurinei iyot mui jiyan guri hoyong siyan guri gorle obo. Te so mui dugimottun iyen instant olode 9 cent peyong, prai 10 cent. Te tomar so iyot aro offer tebo. Tumi iyot so ekko gift box age, te tumi siyot click guriba. Te iyot so ibe ekko daily reward age, tar pore ibe invite gorle pebe 1000, tar pore ibe mui ekkan task puriyong iyot 500, aro iyot de follow gorle pebem 500, retweet gorle pebem 500, iyano retweet, iyano retweet, iyan olode post. Mane iyano click guriba, siyot ja gora bajede siyan guribatte Discord-e. Oi je tomare igun Discord lagibo hamakkai. Te iyot olode Discord join gorle ei 500-to peba, te ecche balukko peba. Te ittun daily reward olode sibe subai, iyot sign dile, te more aro 500 pejeyong, tar mane 1000. Tar mane so mui ei prai olode 19 cent. Te tumi ibe hamakkai join guriba. Te ei siyot olode deposit withdraw olode system ai. Te jokke olode ibe swipe dibak, sekke olode ami instant olode iya guri paribong. To mui ekko iyot ekko team up degong, ibe team hulim, ei link-o dim, te tumi ei link-o through join guribagi. So mui olode ekko team hullong, matro olode pajjon join o paribade. Te tumi olode iya huliba, huli hulai join guribade ai. Tattun te help group-ot olode mui tomare iya udi dim. Iya udi dim bolte tumi olode ei code-to siyot dibago, te olode join gura guri guriba. Te olode sekke so iyot team boost jemon mui gai gai agey 1%. Te iyot judi sojon ode oi, sekke olode amar aro baribo. Te tumi olode help group-ot siyeni diba, otoba ei comment-ot dibagoi. Mane ibe judi sojono ugure ode oi ai, te olode sigunot join guriba, te join ona olode ekko team huliba, ar olode se comment-ot otoba help group-ot siyen saribagoi, bili edok jon nit, te olode siyot join gura guri guriba, te olode amar speed baribo. Te arekkan olode hi hene refer guriba. Refer guribatte jeinei je iyot click guriba. Te eccho invite name ekko option age, iyot click guriba. Iyot click gocchong. Ibe olode toma invitation code otoba ibet olode invitation link. Te tumi olode iyot QR code-or maddhome iye guri pariba. Te ibe no lage, tumi je ibe click guri pura ei link-o padei dile obo. Te video gan olode Facebook-ot sarile ekka japsa on, hitte on hobor no pang. Te tumi judi gome esposto sebar sode oi, mui YouTube link-o dong siyot, te tumi olode siyot sibine gome olode full HD ya se parogoi siyot.